Wah, iyâ. Wow. Wah. Aduh, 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 aduh. Duh. Selamat datang di channel YouTube Doni Asyar. Jangan lupa subscribe, like, komentar, dan bagikan ke seluruh sosial media tan-tarètan sadhâjâ. Salam sapè buru dhuli buru, sapè mènggir dhuli mènggir. Apa iyâ, Ma? Iyâ, Pak RT ojhâ polè, Pak Ota. Tambâi tellor jiyâ. Bhengker nambâi tellor. Bhengker nambâi tellor. Emeng ta' temmo kalambhina. Apa, Mat? Berlanjut, Mat. Berlanjut. Belalang kèkè'. Awas, awas, awas. Tak neken tak mager, ya. Potong kaleng. Potong ini, Dun. Iya. Hah? Enggak tahu. Oh. Gila, Bun, ya. Boleh nonton. Oh. Dur. Karaja. Beneran beda. Apa jâ, yo? Sampai ros-koros, yo. Bâdâ mon semut ireng, Ji. Dur. Aduh. Oh. Pati entar ka roma ya, kok. Iyâ. Aduh. Ya, Lè', ya, ya, apa, manimbron sih, dan kok padâ remmer, dan kok. Polè ceremen, Man, polè nyetir kan jatuh, Man. Beri jatuh, kalem polè. Neng laba, neng polè. Beri jatuh polè. Apa mi nyetir kan kok? Mana kamu? Tinjodon. Iya. Hah? Iya. Wah. Jika teman-teman ingin membuat jersey karapan sapi, langsung saja ke Silver 21 Apparel. Silver 21 Apparel melayani jersey printing, sablon kaos DTF, serta kaos polo. Tidak hanya jersey karapan sapi saja, jersey tim olahraga, racing, serta banyak yang lainnya. Tentunya kami produksi sendiri dengan mesin printing yang berkualitas tinggi, satu-satunya yang ada di Madura, dan mesin sablon DTF paling besar di Madura. Yuk langsung datang ke Silver 21 Apparel yang beralamat di Jalan Kiai Haji Amin Ja'far nomor 34 Pamekasan. Teman-teman bisa langsung memilih bahan serta desain gratis dari kami. Kami juga melayani pemesanan secara online, tentunya dengan desain gratis. Langsung saja hubungi kontak person di bawah deskripsi video ini ya. Terima kasih. Dur! Gimana, Mas Torik? Tenang. Biasa itu. Biasa itu, Mas. Biasa, Mas. Ini bagaimana? Dur. Solar. Oh, Pak Patra. Arapa, Ba? Dur. Wah. Tes. Dur. Oh, Bintang Gumolong. Oh, puh, maghur ya. Kerongan deh. Wah. Wah. Oh, dur. Kompak. Sè anu jiyâ nyaman jâ, sè tadi tabun, bilâ jâ. Jiyâ sè sarè, Pak. Oh. Terima. Wah, iyâ. Wow. Wah. Aduh, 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 aduh. Dur. Arisan. Bawa. Apa yang anu? Hah, perut banyak tuh, kan, jadi anu. Timbangan aja, Pak.